Halo semuanya, selamat datang kembali ya di channel Dodi Satria. Video ini dilengkapi dengan subtitle atau terjemahan ke dalam bahasa negara Anda. Jika Anda ingin menterjemahkan secara langsung, silahkan klik tombol CC yang ada di atas video ini. Selama ini, kita tahu bahwasannya jahe merah dan juga cengkeh merupakan rempah dapur ataupun bumbu masakan yang biasa digunakan untuk memasak, baik itu untuk makanan sehari-hari ataupun berbagai jenis kue. Nah, tahukah Anda bahwasannya jahe dan cengkeh ini, apabila kita rebus secara bersamaan? Maka hasilnya sangat baik sekali untuk tubuh kita, terutama bagi Anda yang ingin diet ataupun menurunkan berat badan dengan alami yang tanpa efek samping. Dan ini jahe juga sangat bagus untuk menolak angin yang masuk ke dalam tubuh sehingga tubuh lebih sehat, terhindar dari radikal bebas, dan juga jahe dan cengkeh ini. Sangat baik sekali untuk menyehatkan sistem pencernaan kita. Jadi, untuk itu, bagi Anda yang sudah melihat video ini, silakan saja coba nanti di rumah dan konsumsi secara rutin. Pertama-tama yang kita lakukan adalah kita memilih jahe merah yang masih segar, seperti ini. Ini kalau ditimbang, beratnya sekitar... 50 gram sampai 70 gram ya Kemudian cengkeh sebanyak 7 biji Cengkeh kering Anda juga bisa gunakan bubuk cengkeh juga boleh Tapi satu sendok teh saja maksimalnya Langkah pembuatannya adalah Pertama-tama kita kupas kulit jahenya terlebih dahulu Kemudian nih Mas Bro dan Mbak Sis ini kita cuci bersih terlebih dahulu jahenya. Kemudian jahe merah ini kita rajang-rajang. Kemudian, kita masukkan ke dalam panci. Jahe merahnya juga semuanya kita masukkan ke dalam panci, dan ini, Mas Bro, dan basis kita rebus dengan dua gelas air sampai mendidih dan tersisa menjadi satu gelas. Kemudian, setelahnya. Kita angkat dan kita tunggu hingga menjadi hangat. Baru sesudah hangat, kita boleh tambahkan madu sesuai dengan selera kita atau gula merah sedikit saja untuk sekedar menambah cita rasa, dan minumlah herbal. Rebusan jahe merah dan cengkeh ini setiap hari secara rutin, terutama pada saat sesudah makan pagi atau sebelum tidur malam. Anda boleh memilih kedua cara tersebut, pilih satu salah satunya saja. Jadi satu hari cukup hanya satu gelas. Kalau kita rutin konsumsi ini, maka berat badan akan menjadi langsing Tubuh semakin sehat, pencernaan kita juga bekerja dengan baik, dan bisa untuk meringankan iritasi yang ada di tenggorokan. Tubuh juga akan terhindar dari masuk angin. Nah, semoga informasi yang singkat ini bermanfaat untuk Anda. Jangan lupa bagikan video ini ke media sosial yang Anda punya: Facebook, Twitter, Instagram, dan WhatsApp. Semoga informasinya bermanfaat.